Ser telespektater, mersi boukou pe get nou lor Top TV azordi. Nou pe fer enn ti lanket, nou pe zwenn inpe tou bann politisien apre sa de eleksion ki finn pase, eleksion zeneral ek eleksion minisipal. Nou vinn a la rankont de nou bann politisien, get enn tikou ki zot pe fer mintnan. Ena ki ti minis, nepli minis, ena ti konseye, nepli konseye, ena ti lemer, nepli lemer. Me zisteman, la, mo retrouv mwa dan Lamari. Lekip de Top TV, nou retrouv nou dan Lamari. Swiv mwa, nou pou al zwenn sa personn ki tout Lil Moris kontan, sirtou kan ena bann kanpagn politik, kan ena bann kanpagn eleksion, li la, li touzour la. Zisteman, nou pou al akey se gran bonom ki nou rod li enn tikou kot sa li ete. Kisannla ki nou pe al zwenn, se, swiv mwa, nou pe al zwenn le lider di parti Malin, Misie Dhanraj Obiluk, kouma nou dir, Misie Malin. Misie Malin! Misie Malin! Ah, Mister Ken, bonzour. Ki manier? Sa va, sa va, sir, sa va, sa va, sir. Mama, ki ou pe fer koumsa? Mama, ki sa bann sek enn kantite trou ladan? Gete sa. Kilas pou enn 4x4 B13, sa bann hard body sa. Se nou pe fer arey moter la, e mo pe fer sa kilas la an zeneral. Mo ena bann porte klape pou mo fer, pou so ekonomi, e mo bizin kas klape la, fer so porte klape, e avek retir so bann resor tou, an zeneral, nou pe remonte aster. Tousala, ou konpran, mo ti panse ou konn zis politik, ou nek pran mikro, koze lor 4x4. Non, be sa, be lanfan mizer dan Lil Moris, kouma dir, mo pe dir ou, bann anset inn bien grat Lil Moris, inn fini enn perl dan Losean Indien. Nou ankor ena de tradision de travay, dan tou bann sistem de travay, nou aprann depi lanfans. Nou bann gran dimoun inn bien dikte nou de kote ledikasion, de kote bann profesion. Kouma mo dir, pou nou gagn nou lavi dan Moris, li pa osi fasil. Nou dwa travay tre dir pou gagn nou lavi. Me, Misie Malin, li pa pe lour la, nou poz sa, nou kapav koz enn tigit. Wi, dakor, dakor, sa, mo pou poz enn ti moman la, li tre, tre lour. Ah! Bizin fer spor sa. Ah, ou bizin manz enn bon rougay pom pou kapav lev enn kilas koumsa. Ou ankor touzour avek ou rougay pom, pa'nn sanze inpe aster? Pa'nn sanze ditou sa. Rougay pom, par kont, nou invant enn lot meni ankor biento. Nou pe met sa lor marse, tou bann Morisien pe bien konsian. Anvi ki sa meni la. Ki sa meni la, hein? Meni la, biento nou pe met sa ofisielman, biento nou pran dan lakwizinn, nou pou donn enn demonstrasion an zeneral, me plito nou trouv enn gerizon pou bann dimoun dan listwar Lil Moris. Ena anviron pre 22 milion de bann sitwayin, sitwayenn atraver lemond, ki ve dir bann laras imin, ki pe soufer avek enn maladi apel le kanser. Le Parti Malin pe dir ou koumsa, pena okenn dokter depi azordi dan laktialite Lil Moris ki inn trouv le gerizon de bann malad kanser. Kot mo'nn ale, ti ena enn madam dan Camp Diable ti pe tre soufrans, e so mari ti pe mor, trap li ti pe marse. E la, mo dir so mari, "Be ki'nn arive, misie? Kifer ou madam pe koumsa, pe mars kabose koumsa?" Li dir, "Ah, misie Obiluk, mo dir ou li fransman, ou ve fer lapolitik, be ziska azordi, pena okenn gerizon pou le kanser. Pou politisien, ena le gerizon, me pou le kanser, pena gerizon." Mo dir li, "Ah bon?" Mo dir li, "Misie, enn afer, mo dir ou fransman, mo pa kone sipa ou pou ekout mwa exakteman. Si aste enn sigar dan ninport ki plas konserne dan ou landrwa, si ou pa gagn li, al dan lavil, ek pran enn boutey divin ou aste, pran enn kouyer vin rouz, met dan enn ver, e pran enn lam, ou koup enn ti trans sigar la, ou met li tranpe pandan 15 a 20 minit, apre sa, ou pran enn paste, ou paste li, ou remet li dan enn kouyer, ou met dan ou labous, lematin kouma ou leve, azin." Bon, mo dir ou enn afer, fransman, antan kom lider di parti politik dan listwar Lil Moris, ki rekoni par le pep de Moris, e bann Sakosien, Rodrige, Rodrigez ki konn mwa tre bien. Avantier, mo'nn gagn call telefonn. Call telefonn, li dir mwa koumsa, "Misie Serzan, bien bizin mwa Kazern Santral." Mo dir li, "Misie Serzan, avek tou le respe ki mo ena pou ou, fransman de dir, mo apresie ou pe telefonn Misie Malin, e ki ou pe donn mwa boukou kouraz dan lapolitik, ki problem ki ou ena koumsa? Eski mo kapav rezoud ou problem ou dan ki difikilte?" Li dir mwa, "Non, li pa dan difikilte, se Misie Malin ki dan difikilte." Mo dir li, "Kouma Misie Malin ki dan difikilte, sir? Misie Malin pe travay, pe tou. Me kan mem pa pas enn ta soufrans, parski lom inn fer pou fer lasoufrans lor later. Me ki problem ki ena koumsa?" Li dir mwa, "Non, Misie Malin, ou bizin vinn Kazern Santral, ena enn problem kont ou, enn konplint kont ou." Mo dir li, "Ah bon?" Mo dir li, "Be, se ki problem la?" Li dir mwa, "Non, atann enn ti moman, mo pas ou sef inspekter." Mo dir, "Sef inspekter, ki inspekter sa?" Li dir mwa, "Inspekter CID an sarz de Kazern Santral." Mo dir li, "Ah bon, pa problem, ale, pas mwa li." Misie Serzan, linspekter CID telefonn mwa, dir, "Misie Obiluk, ou mem sa?" Mo dir li, "Be, sir, be, si ou'nn gagn mwa, sir, be, se bizin mwa mem sa. Se pa lot nanye, se kouma mo ena pe koz avek ou, mwa direkteman avek ou, mwa. Pa ena pe koz avek ou, Misie Malin pe koz avek ou." Li dir mwa, "Bon, pa de problem, ou bizin vinn kazern." Mo dir, "Vinn kazern? Ki sa kazern? Kazern Curepipe? Ou sa kazern lakavern Vacoas?" Mo dimann li sa. Li dir mwa, "Non, kazern Port Louis, la, barak CID Santral." Mo dir li, "Sir, CID Santral, sir? Pou ki problem ou ena avek mwa? Mo pena okenn problem avek ou, mwa, sir." Li dir mwa, "Non, ena enn bann dimoun dan komision elektoral, inn fer enn deklarasion." Mo dir, "Deklarasion?" Mo dir li, "Be ki problem sa ankor?" Li dir mwa, "Problem deklarasion inn fer kont ou." Ou pa, mo dir li, be, explik mwa enn kou ka la ki ena, ki pena. Li dir mwa, non, ou pa kav dir mwa, aster la, pou vinn kaz santral, ou vinn met enn lanket. Mo dir li, misie linspekter, get seki mo fer tre bien. Mwa enn dimoun, mwa enn politisien ki mo'nn fer defayans. Mo'nn fer 13 eleksion dan listwar Lil Moris, mo travay ek mo larzan saler ki mo fer kanpagn, mwa. Mo'nn vann mo loto, mo'nn pran larzan avek kaser lor mo terin ki mo dwa mo lavi. Mo pena mem mo loto pou roule, nanye mo pena dan mo lavi. Mo'nn gagn plas dan garaz ki mo pe travay, ki pe pey mwa 1000 roupi par zour, ena zis 15 zour travay. Kouma se fetil pou mo deranze Curepipe, mo vinn kot ou, ki mo vinn enn statement dan kazern santral, mo kav met stasion Curepipe mem, li parey mem sa. Parski police station, police se police, station se station. Mo al met mo statement laba, dir mwa non, mo bien bizin ou la. Mo telefonn, mo dir ou sa, mo fer moter 4x4. Ala, vwala ki la sa devan ou la. Mo bizin livre sa mardi. Mo dir li, mo pran enn 15 zour parski ena inpe travay. Mo bizin gagn mo lavi. Kan mo fini gagn mo lavi, mo vinn get ou, pa gagn traka ou. Mo pou sove dan Moris, mwa. Mo pa enn vakabon, voler, nanye, mwa. Li dir mwa, pa de problem, be ou bizin vini selman. Mo dir li, pa de problem, mo pou vini. Bon, moter la fini, mo pou vini. Be trouve ki vreman dan Lil Moris, pena lazistis de kote lapolis. Kifer? Eski sa inspekter de polis la, eski li ti kapav koz koumsa avek Sir Raymond Paul Bérenger? Eski sa inspekter CID la, li ti kapav koz koumsa avek Sir Navin Ramgoolam? Eski sa inspekter CID la, li ti kapav koumsa avek Sir Anerood Jugnauth? Sa pe montre bann Morisien, Morisienn, pou montre zot ki pena laktialite, lapolis pena lerespe pou bann lider, sertin lider. Ki vedir kan mo pov, mo pena lemwayin, mo pena fasilite pou pey enn avoka pou vinn dan kazern santral. E lepiblik inn dir mwa tou, mwa, mo ti gagn problem avek le komiser elektoral la dernie tan. Mo krwar tou dimoun inn trouve YouTube, Facebook, ena. Le komiser elektoral ki finn fer enn sabotaz dan sa eleksion zeneral la. E la, mo pe reflesi, mo dir, be, selman sa problem la mem ki'nn deroule. Mo dir li, misie linspekter, be, sa problem la, li dir mwa, sa enn problem sa. Mo dir li, be, sa problem la inn arive dan lane 2014, dan eleksion zeneral, ki plizier kandida pa'nn kapav met zot kandidatir, ki'nn gagn pouse dan lekol, lapolis inn pous zot, e bann supervisor isi pa'nn aksepte bann form bann kandida, nou'nn gagn sabotaz, be kifer le komiser elektoral, li finn met enn konplo pou lane 2015. E dan lekol, mo pe dir ou li fransman, telman mo'nn travay dan kanpagn, mo'nn travay sek, mo pe tonbe, mo'nn rant dan lekol, mo'nn demann enn tigit delo Vital pou met dan mo labous, 130 milion de roupi le gouvernman, lepep, kaser dite, kouper kann, mason, e marsan goyav, marsan anbilan ki pe travay lor terin Lil Moris, pe kontribiab dan lakes gouvernman, lakes gouvernman pe vid 130 milion de roupi pou fer enn eleksion zeneral, enn le komiser elektoral, li pa kapav met enn lit delo Vital dan lekol? Si enn kandida pe tonbe, si enn staff pe tonbe, si enn staff pe tonbe dan lekol, be ki pou arive? Ki pou arive? Kot kontribision lepep ete dan zistwar Lil Moris? Se enn zafer tre inportan sa. Se enn, on apel sa enn frozri. Mo panse komiser elektoral inn gard enn vanzans kont mwa. Mwa, mo ta mo'nn vini pou eleksion zeneral, telman mo'nn dekouraze, ki mo'nn deza fer enn kes lakour, mo zanfan ti perdi dan lopital. Mo'nn soufer, mo'nn pran loan, mo'nn demann larzan sarite, mo'nn pey avoka kat kwin Lil Moris. Mo kes inn perdi dan lakour. Lapolis pa'nn mem fer lir mo lanket dan lakour kouma bizin, inn pas zafer dan mo labsans. Mo pena konfians ek lapolis e mo pena konfians avek lakour osi. Kestion, mo zanfan inn perdi, zot pa ti ena santiman pou mwa. Zordi ki komiser elektoral inn fer enn erer ek mo bann kandida dan lekol, pa'nn met kandidatir, ki potansiel ki li ena dan stasion de polis enn deklarasion? Pena okenn potansiel ladan, pena. Li pena, li pa vini. Si mo ti enn dimoun ris, mo ti enn gran biznesmenn, mo ti amenn bel, bel BMW, apartir de la, mo ena gran, gran avoka, li ti pou pran konsiderasion. Li pa pran konsiderasion zame, de lo bred sonz. Se pou sa koz la mem, mo pa'nn fer okenn deklarasion pou sa. E pa fini ankor, le komiser elektoral, depi an 1968 a lane 2015, se li kom komiser elektoral. Li, lateknolozi, ledikasion pe komande. Mo'nn fer enn challenge ar li lor sa latab zour nomination day pou eleksion minisipal la. Mo'nn dir eleksion, mo'nn dir, misie le komiser, eski ou enn komiser ou? Ou enn bon komiser ou? Li dir mwa, wi, misie Obileck. Mo dir li, ou enn komiser, ou ena lateknolozi, ou ena enn highest level education. Hein? Oparavan, letan Margoz, nou pa ti ena ledikasion. La, nou'nn ariv anviron 73 poursan ki lepep ena ledikasion, konpran tre bien. Me kifer ou pa, olie ki pou met la manielman konta, azordi eleksion, landime fer counting, fode pa ki ou fer sa, misie le komiser. Ou bizin konpran lateknolozi, 130 milion de roupi, enn lit delo Vital pa gagn pou bwar enn. Dezieman, Le komiser elektoral, pandan konbien de tan li fer komiser elektoral, toultan ki mo'nn telefonn li, zame ki zame li'nn telefonn mwa. E zame li'nn revoy mwa enn let ofisiel dan komiser elektoral, lakoz bann tipti parti politik, e boukou bann tipti parti politik, zot leker fer mal dan listwar Lil Moris. Pa gagn nanye, sir, pa gagn nanye. E pa fini, pou lane 2015, lateknolozi, li ti bizin met enn masinn elektronik ki, kouma lekol ouver 9 er, tou bann sitwayin, sitwayenn al vote, kouma fini vote, kouma inn ariv 6 er diswar, lekol ferme ofisielman, ti bizin ena bann gran tablo dan lekol an zeneral, inside, outside. La, ofisielman, tou bann dimoun, atraver linternet, nou get dan nou lakaz, seki lor terin, res lor terin, nou trouve dan lekol ofisielman, apre 15 minit ou demi er, oule 45 minit, oule 1 hour, donn nou rezilta ofisiel same day, sa. Mister Obilock, ena bann ti kestion ki boukou bann oditer poz nou isi, ki nou ti kontan poz ou. Bann la dir, si ti donn ou enn kof, par exanp, lakaz, ki ou ti pou garde ladan? Enn kof, mo ti pou gard larzan dan mo lakaz, sa. Si enn kof dan lakaz azordi, kouma mo pe trouv dan kof, mo pe get dan televizion, radio, a linternet, mo pe trouve enn la vinn Ramgoolam koumsa, ki ti promet Morisien, tou bann sitwayin Morisien, Morisienn, later, lesiel, ki vreman de dir, enn Navin Ramgoolam ki li bizin ena lemo de laont dan li, lemo de shame, li konpran. Li res dan Langleter komie tan sa? Li pa enn premie minis sa, se enn premie minis boufon pou parti malin e pou lepep osi. Li ti promet dimoun dan Lil Moris ki sak dimoun zot lakaz pran dife pou gagn 100 000 roupi. Mo lakaz ti pran dife pandan 9 mwa dan lakaz. Mwa, kom lider di parti politik, mo leker fer mal zordi. Mo ti a get Navin Ramgoolam dan so ofis. Tou bann depite, tou bann minis finn kontribiab dan mo lakes. Personn napa avoy mwa zordi. Mo res pandan 9 mwa san lakaz. E zordi, lamalediksion di Kreater, lamalediksion Bondie, lemal inn asiz lor so latet zordi, inn gagn li avek enn kof 250 milion de roupi, e tou so bann aset pe sezi, parti malin tap lame pou sa. E to bizin peye Navin Ramgoolam. E mo pa pey twa nanye Ramgoolam, mo dir twa toultan, pran kont parti malin, e mo dir twa mo vinn Prime Minister, mo vinn Prime Minister, e mo pou montre twa kouma fer lapolitik dan Moris. Wi. Ou enn bon mekanisien, mo trouve ou pe demont, desann bwat moter. Wi, se mo enn mekanisien ki mo'nn pratike avek enn nome Raj, enn garaz Raj, ase alepok dan lanfans. Konbien tan karyer ou ena? Mo ena karyer anviron, kont pre anviron pre 12 an dan mekanik, dan mekanik, tol, lapintir. Mo enn mekanisien e tolie e pint osi. Sofer taxi enn serten moman? Sofer taxi, mo ti pe fer, kouma mo rant dan lapolitik, toulezour dimoun, kouma dir, pran loto, letan mo pe roule lor highway, ena bann semin, zot pran loto, zot vinn devan mwa, zot fons loto devan mwa, pou fer mo rant dan kanal. Mo pe dir, antan kom sitwayin morisien, kom lider di parti politik, Raymond Paul Bérenger, ki ete sa? Sa mo pa konn exakteman zordi. To'nn vol konsians lepep pandan enn bann ane, nou'nn kontan twa kom lopozision, nou ti kontan twa kom kouler mov kan to ti rant dan Lasanble. Nou pa ti kontan twa dan kouler rouz. To'nn mars ek kouler rouz, retourn sa kas saler la, e pa fini ankor. Me lisien arete, li bizin arete abwaye dan listwar Lil Moris. Ou kone komie lisien eran pe ramase dan listwar Lil Moris? Top TV, news as it happens. CID santral, sa. Ki problem ou ena avek mwa? Mo pena okenn problem avek ou, mwa, sa. Li dir mwa, non, ena enn bann dimoun dan komiser elektoral, inn fer enn deklarasion. Se deklarasion, mo dir li, be ki problem sa ankor? Li dir mwa, problem deklarasion inn fer kont ou. Ou pa, mo dir li, be, explik mwa enn kou ka la ki ena, ki pena. Li dir mwa, non, ou pa kapav dir mwa, aster la, pou vinn kaz santral, ou vinn met enn lanket. Mo dir li, misie linspekter, get seki mo'nn fer tre bien. Mo enn dimoun, mo enn politisien ki mo'nn fer defayans. Mo'nn fer 13 eleksion dan listwar Lil Moris, mo travay ek mo larzan saler ki mo fer kanpagn, mwa. Mo'nn vann mo loto, mo'nn pran larzan avek kaser lor mo terin ki mo dwa mo lavi. Mo pena mem mo loto pou roule, nanye mo pena dan mo lavi. Mo'nn gagn plas dan garaz ki mo pe travay, ki pe pey mwa 1000 roupi par zour, ena zis 15 zour travay. Kouma se fetil pou mo deranze Curepipe, mo vinn kot ou, ki mo vinn enn statement dan kazern santral, mo kapav met stasion Curepipe mem, li parey mem sa. Parski police station, police se police, station se station. Mo al met mo statement laba, dir mwa non, mo bien bizin ou la. Lor telefonn, mo dir ou sa, mo fer moter 4x4. Ala, vwala ki la sa devan ou la. Mo bizin livre sa mardi. Mo dir li, mo pran enn 15 zour parski ena inpe travay. Mo bizin gagn mo lavi. Kan mo fini gagn mo lavi, mo vinn get ou, pa gagn traka ou. Mo pou sove dan Moris, mwa. Mo pa enn vakabon voler, nanye, mwa. Li dir mwa, pa de problem, be ou bizin vini selman. Mo dir li, pa de problem, mo pou vini. Mo moter la fini, mo pou vini. Be trouve ki vreman dan Lil Moris, napa pena lazistis de kote lapolis. Kifer? Si, eski sa inspekter de polis la, eski li ti kapav koz koumsa avek Sir Raymond Paul Bérenger? Eski sa inspekter CID la, li ti kapav koz koumsa avek Sir Navin Ramgoolam? Eski sa inspekter CID la, li ti kapav koumsa avek Sir Anerood Jugnauth? Sa pe montre bann Morisien, Morisienn, pou montre zot ki pena laktialite, lapolis pena lerespe pou bann lider, sertin lider. Ki vedir kan mo pov, mo pena lemwayin, mo pena fasilite pou pey enn avoka pou vinn dan kazern santral. E lepiblik inn dir mwa tou, mwa, mo ti gagn problem avek le komiser elektoral la dernie tan. Mo krwar tou dimoun inn trouve YouTube, Facebook, ena. Le komiser elektoral ki finn fer enn sabotaz dan sa eleksion zeneral la. E la, mo pe reflesi, mo dir, be selman sa problem la mem ki'nn deroule. Mo dir li, misie linspekter, be sa problem la, li dir mwa, sa mem problem sa. Mo dir li, be sa problem la inn arive dan lane 2014, dan eleksion zeneral, ki plizier kandida pa'nn kapav met zot kandidatir, ki'nn gagn pouse dan lekol, lapolis inn pous zot, e bann sipervayzer isi pa'nn aksepte bann form bann kandida, nou'nn gagn sabotaz, be kifer le komiser elektoral, li finn met enn konplot pou lane 2015. E dan lekol, mo pe dir ou li fransman, telman mo'nn travay dan kanpagn, mo'nn travay sek, mo pe tonbe, mo'nn rant dan lekol, mo'nn demann enn tigit delo vital pou met dan mo labous, 130 milion de roupi le gouvernman, lepep, kaser dite, kouper kann, mason, e marsan goyav, marsan anbilan ki pe travay lor terin Lil Moris, pe kontribiab dan lakes gouvernman, lakes gouvernman pe vid 130 milion de roupi pou fer enn eleksion zeneral, enn le komiser elektoral, li pa kapav met enn lit delo vital dan lekol? Si enn kandida pe tonbe, si enn staff pe tonbe, si enn staff pe tonbe dan lekol, be ki pou arive? Ki pou arive? Kot kontribision lepep ete dan zistwar Lil Moris? Se enn zafer tre inportan sa. Se enn, mo apel sa enn frozri. Mo panse komiser elektoral inn gard enn vanzans kont mwa. Mwa, mo ta mo'nn vini pou eleksion zeneral, telman mo'nn dekouraze, ki mo'nn deza fer enn kes lakour, mo zanfan ti perdi dan lopital. Mo'nn soufer, mo'nn pran loan, mo'nn demann larzan sarite, mo'nn pey avoka kat kwin Lil Moris. Mo kes inn perdi dan lakour. Lapolis pa'nn mem fer lir mo lanket dan lakour kouma bizin, inn pas zafer dan mo labsans. Mo pena konfians ek lapolis e mo pena konfians avek lakour osi. Kestion, mo zanfan inn perdi, zot pa ti ena santiman pou mwa. Zordi ki komiser elektoral inn fer enn erer ek mo bann kandida dan lekol, pa'nn met kandidatir, ki potansiel ki li ena dan stasion de polis enn deklarasion? Pena okenn potansiel ladan, pena. Li pena, li pa vini. Si mo ti enn dimoun ris, mo ti enn gran biznesmenn, mo ti ena enn bel, bel BMW, apartir de la, mo ena gran, gran avoka, li ti pou pran konsiderasion. Li pa pran konsiderasion zame, delo bred sonz. Se pou sa koz la mem, mo pa'nn fer okenn deklarasion pou sa. E pa fini ankor, le komiser elektoral, depi an 1968 a lane 2015, se li kom komiser elektoral. Li, lateknolozi, ledikasion pe komande. Mo'nn fer enn challenge ar li lor sa latab zour nomination day pou eleksion minisipal la. Mo'nn dir, ena anviron pre 22 milion de bann sitwayin, sitwayenn atraver lemond, ki vedir bann laras imin, ki pe soufer avek enn maladi apel le kanser. Le parti malin pe dir ou koumsa pena okenn dokter depi azordi dan laktialite Lil Moris ki'nn trouv le gerizon de bann malad kanser. Kot mo'nn ale, ti ena enn madam dan Kan Diab ti pe tre soufrans, e so mari ti pe mor, trap li ti pe marse. E la mo dir so mari, be ki'nn arive misie, kifer ou madam pe koumsa, pe mars kabose koumsa? Li dir, misie Obidoc, mo dir ou li fransman, ou ve fer lapolitik, be ziska azordi pena okenn gerizon pou le kanser. Pou politisien ena le gerizon, me pou le kanser pena gerizon. Mo dir li, ah bon, mo dir li, misie, ena fer, mo dir ou fransman, mo pa kone si pa ou pou ekout mwa exakteman. Si aste enn sigar dan ninport ki plas konserne dan ou landrwa, si ou pa gagn li, al dan lavil, e pran enn boutey divin ou aste, pran enn kouyer vin rouz, met dan enn ver, e pran enn lam, ou koup enn ti trans sigar la, ou met li tranpe pandan 15 a 20 minit, apre sa, ou pran enn paste, ou paste li, ou remet li dan enn kouyer, ou met dan ou labous, lematin kouma ou leve, azin. Bon, wi, ena fer, fransman, antan kom lider di parti politik dan listwar Lil Moris, ki rekoni par lepep de Moris, e bann Sakozien, Sakozien, Rodrige, Rodrigez ki konn mwa tre bien. Avantier, mo'nn gagn call telefonn. Call telefonn, li dir mwa koumsa, misie serzan bien bizin mwa kazern santral. Mo dir li, misie serzan, avek tou le respe ki mo ena pou ou, fransman de dir, mo apresie ou pe telefonn misie Malin, e ou donn mwa boukou kouraz dan lapolitik, ki problem ki ou ena koumsa? Eski mo kapav rezoud ou problem ou dan ki difikilte? Li dir mwa non, li pa dan difikilte, se misie Malin ki dan difikilte. Mo dir li, kouma misie Malin ki dan difikilte, sir? Misie Malin pe travay, pe tou. Me kanmem, li pas enn ta soufrans, parski lom inn fer pou fer lasoufrans lor later. Me ki problem ki ena koumsa? Li dir mwa non, misie Malin, ou bizin vinn kazern santral, ena enn problem kont ou, enn konplint kont ou. Mo dir li, ah bon? Mo dir li, be ki problem la? Li dir mwa non, atann enn ti, mo pas sou sef inspekter. Mo dir, sef inspekter, ki inspekter sa? Li dir mwa, inspekter CID, ansarz de kazern santral. Mo dir li, "Ah bon, pa de problem, ale, pas mwa li." Misie serzan, linspekter CID telefonn mwa, dir, "Misie Obilac, ou mem sa?" Mo dir li, "Be, sir, be si ou'nn gagn mwa, sir, be se bien mwa mem sa. Se pa lot nanye, se ki mo ena pe koz avek ou, mwa direkteman avek ou, mwa. Pa ena pe koz avek ou, misie Malin pe koz avek ou." Li dir mwa, "Bon, pa de problem, ou bizin vinn kazern." Mo dir, "Vinn kazern? Ki sa kazern? Kazern Curepipe? Ou sa kazern la, kazern Vacoas?" Mo dimann li sa. Li dir mwa, "Non, kazern Port Louis, la, barak CID santral." Mo dir li sa. Eleksion, mo dir, "Misie le komiser, eski ou enn komiser ou? Ou enn bon komiser ou?" Li dir mwa, "Wi, misie Obilac." Mo dir li, "Ou enn komiser, ou ena lateknolozi, ou ena enn highest level education. Hein? Oparavan, letan Margoz, nou pa ti ena ledikasion. La, nou ariv anviron 73 poursan ki lepep ena ledikasion, konpran tre bien. Me kifer ou pa, olie ki pou met la manielman konta, azordi eleksion, landime fer counting, fode pa ki ou fer sa, misie le komiser. Ou bizin konpran lateknolozi, 130 milion de roupi, 1 lit delo vital pa gagn pou bwar enn. Dezieman, le komiser elektoral, pandan konbien de tan li fer komiser elektoral, toultan ki mo'nn telefonn li, zame ki zame li'nn telefonn mwa. E zame li'nn revoy mwa enn let ofisiel dan komiser elektoral, lakoz bann tipti parti politik, e boukou bann tipti parti politik, zot leker fer mal dan listwar Lil Moris. Pa gagn nanye, sir, pa gagn nanye. E pa fini, pou lane 2015, lateknolozi, li ti bizin met enn masinn elektronik ki, kouma lekol ouver 9 er, tou bann sitwayin, sitwayenn al vote, kouma fini vote, kouma inn ariv 6 er diswar, lekol ferme ofisielman, ti bizin ena bann gran tablo dan lekol an zeneral, inside, outside. La, ofisielman, tou bann dimoun, atraver la internet, nou get dan nou lakaz, seki lor terin, res lor terin, nou trouve dan lekol ofisielman, apre 15 minit ou demi er, ou le 45 minit, ou le 1 hour. Donn nou rezilta ofisiel, same day, sir. Mister Obilac, ena bann ti kestion ki boukou bann oditer poz nou isi, ki nou ti kontan poz ou. Bann la dir, si ti donn ou enn kof, par exanp, lakaz, ki ou ti pou garde ladan? Enn kof, mo ti pou gard larzan dan mo lakaz, sir. Se enn kof dan lakaz azordi, ki mo pe trouv dan kof, mo pe get dan televizion, radio, a linternet, mo pe trouve enn Navin Ramgoolam koumsa, ki ti promet Morisien, tou bann sitwayin Morisien, Morisienn, later, lesiel, ki vreman de dir enn Navin Ramgoolam ki li bizin ena lemo de lahont dan li, lemo de shame, li konpran. Li res dan Langleter komie tan sa? Li pa enn premie minis sa, se enn premie minis boufon pou parti malin e pou lepep osi. Li ti promet dimoun dan Lil Moris ki sak dimoun zot lakaz pran dife pou gagn 100 000 roupi. Mo lakaz ti pran dife pandan 9 mwa dan lakaz. Mwa, kom lider di parti politik, mo leker fer mal zordi. Mo ti Ser telespektater, mersi boukou pou get nou lor Top TV azordi. Nou pe fer enn ti lanket, nou pe zwenn inpe tou bann politisien apre sa de eleksion ki vinn pase, eleksion zeneral ek eleksion minisipal. Nou vinn a la rankont de nou bann politisien, get enn tikou ki zot pe fer mintnan. Ena ki ti minis, nepli minis, ena ti konseye, nepli konseye, ena ti lemer, nepli lemer. Me zisteman, la, mo retrouv mwa dan Lamari. Lekip de Top TV, nou retrouv nou dan Lamari. Swiv mwa, nou pou al zwenn sa personn ki tout Lil Moris kontan, sirtou kan ena bann kanpagn politik, kan ena bann kanpagn eleksion, li la, li touzour la. Zisteman, nou pou al akey se gran bonom ki nou rod li enn tikou kot sa li ete. Kisannla ki nou pe al zwenn, se, swiv mwa, nou pe al zwenn le lider di parti Malin, Misie Dhanraj Obilac, kouma nou dir, Misie Malin. Misie Malin! Misie Malin! Ah, Mister Riel, bonzour. Ki manier? Sa va, sa va, sir, sa va, sa va, sir. Mama, ki ou pe fer koumsa? Mama, ki sa bann sek enn kantite trou ladan? Gete sa. Kilas pou enn 4x4 B13, sa bann hard body sa. Se nou pe fer sa remoter la, e mo pe fer sa kilas la an zeneral. Mo ena bann porte klape pou mo fer, pou so ekonomi. E mo bizin kas klape la, fer so porte klape, e avek retir so bann resor tou, an zeneral, nou pe remonte aster. Tousala, ou konpran, mo ti panse ou konn zis politik, ou nek pran mikro, koze lor 4x4. Non, be sa, be lanfan mizer dan Lil Moris, kouma dir, mo pe dir ou, bann anset inn bien grat Lil Moris, inn finn enn perl dan losean Indien. Nou ankor ena de tradision de travay, dan tou bann sistem de travay, nou aprann depi lanfans. Nou bann gran dimoun inn bien dikte nou de kote ledikasion, de kote bann profesion. Kouma dir, pou nou gagn nou lavi dan Moris, li pa osi fasil. Nou dwa travay tre dir pou gagn nou lavi. Me, Misie Malin, li pa pe lour la, nou poz sa, nou kapav koz enn tigit? Wi, dakor, dakor, sa, mo pou poz enn ti moman la, nou met avek ou, tre, tre lour. Ah! Ah! Bizin fer spor, sa. Ah, ou bizin manz enn bon rougay pom pou kapav lev enn kilas koumsa. Bon, ankor touzour avek ou rougay pom, pa'nn sanze inpe aster? Pa'nn sanze ditou, sa. Rougay pom, par kont, nou invant enn lot meni ankor biento. Nou met sa lor marse, tou bann Morisien pe bien konsie. Pe anvi ki sa, sa meni la. Ki sa meni la, hein? Meni la, biento nou pe met sa ofisielman, biento nou pou pran dan lakwizinn, nou pou donn enn demonstrasion an zeneral, me plito nou trouv enn gerizon pou bann dimoun dan listwar Lil Moris.